In this lesson, we're going to subtract integers. But before that, ang prerequisite kasi ng sa ng topic na to is adding integers. So you have to learn first how to add integers before you uh, learn how to subtract. Kasi we're going to use the rules of adding integers dito sa subtracting integers. So rules are number one, copy the first number and then change the sign of the second number, and then follow the rules of adding integers. So, ito yung sinasabi ko kanina. You have first to know or to learn how to add integers before you learn how to subtract. Okay, let me give you some examples para mas maintindihan natin on how to subtract integers. So, for example, you have 3 minus 1 no uh, alam natin na to to ito no grade 1 pa lang tayo alam na natin yan so that is positive my uh, positive 3 minus positive 1 which is 2 now if you're going to follow these rules no you copy uh, the first number which is 3 no minus okay so that would be positive 1 So, ang mangyayari, magpa-plus na yan, and then ito magiging negative 1. So, that would be uh, 3 plus negative 1, since magkaiba ng sign, we subtract, which is 2. So, nagiging positive siya. Now, huwag niyong paguluhin yung buhay ninyo, no? Huwag niyo nang lituhin ang sarili ninyo. So, you just follow, no? 3 minus 1, which is 2. So, yun lang yun. Okay? Uh, pinapakita ko lang to for you to understand the next complicated problems. No? Involve being uh, subtraction of integers. Okay, next. 5 minus 4 is 1. So, we already know that. Okay? Now, if you're going to follow or use rather the number line, kung medyo lito ka sa rules, pwede din naman gumamit ng number line, which is ang starting point natin ay 3. Now, then we move to the left one time, which is 2. No, kasi 1 yung nandito since minus, no? So, that would be 3 then 2, which is 2. Okay? So, 2 yung sagot. Okay, next. If you have negative 3 minus negative 1, this is the same as negative 3 then negative times negative. So, that would be positive. So, magi pwede siyang negative 3 plus positive 1. Now, if you're going to follow these rules. Mas madale. no? You copy the first number, which is negative 3, and then uh, you change the sign of the second number down. So from negative 1, magiging positive 1, no? And then follow the rules of adding integers, so magiging addition na siya, hindi na subtraction. Okay? Now, sa rule ng integers, pag magkaiba ng sign, we subtract the number. And then we copy the sign of the larger... Uh, absolute value, no, or the larger number, which is 3, no? So, we have 3 minus 1, 2. So, we copy the sign of 3, which is negative. So, ang sagot natin dyan ay negative 2. So, pares lang itong dalawa, no? So, if you want to multiply din naman to, para hindi mo natususundin na rules na to, pwede rin naman ganon. Okay? So, kung saan kayo mas nadalian. And then, you can also use the number line which is ang starting point natin ay negative 3. Okay? And then, uh, we move, no, to the left, uh, to the right rather, Nang isang beses, which is 2. Negative 2. So, that would be negative 2. Next, negative 1 minus negative 4. So, let us try to Uh, follow these rules. So you copy the first number, which is negative 5. So ito yun. And then uh, change the sign of the second number. So magpa-plus na tayo dito ah. And then you change the sign of the second number, which is positive 4, from negative 4. No, And then follow the rules of adding integers. We have, since magaibin sign, we subtract 5 minus 4, which is 1. And then we copy the sign of negative. 5, which is negative 1. Okay? Now, if you want to, again, uh, use the number line, the starting point, ito na yung susundin nyo ha, pag gagamit kayo ng number line. So, starting point nyo ay negative 5, and then you move to the right 4 times. So, we have 1, 2, 3, 4, So, you have negative 4, negative 3, negative 2, negative 1. So, therefore, negative 1 ang sagot. Next, uh, negative 8 minus 2. So, let us copy the first number. And then, ito magiging plus na. Ito positive 2, kasi ito ay operation. So, magiging negative 2. Okay, so since magkapares ng sign, we add, which is 10, then we copy the negative. So, that we negative 10. Now, pag ganito yung problem, pwede nyo na i-add agad. Pwede nyo na siyang i-add agad. So, since you have negative 8 minus 2, pwede agad i-add ng 10, then negative agad yan. Pag nakikita kayo ng ganyan. No? Or, if you want to follow these rules, so ito yung magiging resulta niya. Then, negative 10 pa din yung sagot. Next, negative 5 minus, neg minus 4, pwede nyo na agad sabihin na negative 9. No? But, let us follow the rules. Negative 5 So, plus na agad, no? So, ito magiging plus na agad. Then, magiging negative 4 yung positive. So, we add 5 plus 4, 9. And then, we copy negative. So, negative 9. Yan. Okay, dito naman. So, we have 8. No, copy. Then, add. Then, change. No? Which is positive 2. So, that would be 10. Okay? Yan, ganun lang siya kadali. Next. Oh, we have 5 minus negative 4. Copy. Change the operation. Then, change the sign of the second number. So, 5 plus 4 na agad yan. Pwede mo nang hindi isulat yung positive sign, no? So, you have 9. Okay? Okay, uh, your turn, no? You answer the following. Now, so, feel free to pause this video for you to answer each number para ma-check nyo kung tama. Okay? So, 6. Okay, that's all. Thank you and God bless.